Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayan na ning mayap a pastul, lalung-lalu na i Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Maria Norin Mendoza, June and Cecil Pangan, keng karelang 25th wedding anniversary, Mr. and Mrs. Jade Canda, keng karelang 25th wedding anniversary, Catalino and Ledilia Yumul wedding anniversary. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, kambe ra pu ring karelang pamilya, Brian Michael Patterson, Mr. Antonio Borlat, at Ether Monique Celso. Birthday blessings para kari Stephen Bucho, Nathan and Marian de la Cruz. Para king quick recovery nang Aldrey Louis Pineda, Leslie Pineda. Para karing kaladua da ri Esteban keng kayang first death anniversary, Maurilia keng kayang sixth death anniversary, at Nenita Serrano. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Alfredo, Jaime, Julieta, Leodegarda, Regina, Lucita Dean, Eufemia, Teodorico, Marcelina, Pedro, Aida, Rolando, Maria, Teofilo, Daisy, Alfredo Senior, Patricia, Juanita, Segundina, at Javier. Yabe tala naman pu karing kekatang panalangin ing kaladua da ri Roland Bucho a kasalukuyang makaburul keti king mortuaryo ning parokya, at i Emiliana Villanueva a kasalukuyang makaburul king Block 94, Lot 4, Barangay San Antonio, Bulaon Resettlement. Antimurin, i George Samia a kasalukuyan mu namang makaburul king Block 5, Lot 11, Barangay Balas, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Talakad tamu pu. Antipona para king pamagmula. Ing Dios saupan na ku, iligtas na ku ning Ginu, king mitmung tula keka ain idaun ku, purian ke ing lagyu mu, O Ginu, uli ning kayapan mu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu kaniting misa, ban yampang ding kekatang panalangin at kayadwanan, lakwas na king kekatamung pamagdebosyun king Indu ning Alang Anggang Saup at king kafiesta nang Santa Isabel ning Hungaria. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sinaupan me ing Nuan a Isabel ning Hungaria, ban akilala ne't aparangalan i Kristo karing kalulu ning yatu. Ipaintulut mung ding panalangin na, saupan da kaming sumuyu karing kapatad mi king oras ning pamangailangan at kaligaligan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kaduarang libru ding Makabeo. King alwa namang sitwasyun, dekap de ing metung a pengaring babaing Judio at ding pitu nang anak a lalaki. Pepabarug na la ning ari ban pilitan da ing mangan karning babi. Makapagmulala yang dili karela ing ima, at karapat-dapat yang makapasubaling lugal king kekatamung katandanan. Agyamang ikit na lang mete ring pitu nang anak, kilub na mu ning patingapun. Makanyan man, pibatan nang mitmung tetagan, uling binili na ing kapanaligan na king Ginu. King amanu rang sisuan, pepasiknangan na la lub ding anak na. Masikan ya lub, agyamang babai ya, uling atin yang kapanaligan king Dios. Pepasiknangan ne lub ing metung at metung karing anak na, ngana karela, "Atyu kayu king sepupunan ku, at e ku man balu nung makananu, uling aliwa aku ing minye bie at inawa kekayu, at king pangayubug yu ning katawan yu. Ing miyubug king tau, ya ing miglalang king meto yatu, at ya ing mibalak king penibatan na ning sabla. Inya king lunus na, ibalik na ing bie yu, at inawa, anti na ning linawe yu lang matas king sarili yung bie, ding kautusan na." Penandaman nang Antiochus king gagawan nang pikalyan ning ima. Inya, gewa na ing sablang agyu na, ban apapaniwala ne ing bungsu karing mikakapatad, bang kalingwanan na ing kagugalian da ring makatua ra. Pengakuanan neng taimtim king e mu ing gawa neng mabandi at pikabaluan, nune dinan ne pang katungkulan a makiupaya at mipamasagan yang kakaluguran ning ari. Nung kakalungkuran ning ari, nung kalingwan na la ring karelang kaugalian, Anti na ning e ne dirinan pansin ing anak a lalaki, inaus ne ning ari ing ima, at inawad na king ima ing paywan ne ing anak na, ban iligtas na ing bie na. Kaybat ning dakal nang pamanamuyut ning ari, mebisa yang agkatan ne ing anak na. Linele ya king anak, at bilang tutul na king ari, ngana king amanu rang sisuan, "Anak ku, malunus ka kanaku. Dela ra kang 9 a bulan king sepupunan ku, at lung banua ra kang iningat. Sinese ra ka at peparagul, anggana king edad mung yan. Aduan ku keka, anak, lawan me ing banua at yatu. Lawan mu ing sablang atyu ken, at ganakan mu ing lelangan na ning Dios, Dios yan ban ibat king ala. At king makanyan mu namang paralan, ya mikakabie ing tau. E me pitatakutan itang berdugo. Matula meng ibie ing bie mu, at pakilala mu ing karapat-dapat ka karing kapatad mu. Ban king lunus na ning Dios, tanggapan da kang pasibayung kayabe ra kang pamanyubling mebie." Ya pa mu kayari nang migsalita, inyang migsalita ya ing anak, ngana, "Ikayu ngan, nanu pang panayan yu? E yu pailalam karing kautusan ning ari, king pamintuan ku la masale kautusan a binie nang Moises karing makatua mi. At ika, Aring Antiochus, a ginawa karing mialiwang paralan a katampalasanan karing Hebreo, e me atakasan ing gamat ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, potang lunto na ing ligaya mu, king tula kumat mu ku. Ginu, potang lunto ing ligaya mu, king tula kumat mu ku. O Ginu, pakiramdaman mu ku, katuliran ning aduan ku. Kakung dalangin mirasa king kekang panandam, uling tau kung e mapaglinlang. Ginu, potang lunto ing ligaya mu, king tula kumat mu ku. Karing kekang dalan, bitis ku karin ku dumalan. Inya e ku mangatakid king kakung pamaglakbang. Keka maus ku, O Dios ku, uling pakibatan mu ku, keka sanang tingiran ining kakung pamanyambitan. Ginu, potang lunto ing ligaya mu, king tula kumat mu ku. Ingatan mu ku antimong pekamal keka, lalam mung pakpak, ingat mu makanyan sana. Lupa mu kaku yang tangalan, uling darapat kung katuliran, at kagising ku neng abak, tula kumat mu ku, uling atyu ku arapan mu. Ginu, potang lunto ing ligaya mu, king tula kumat mu ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Tanggapan ye iting mensahi e anti ring amanu ning tau, nune anti king katutuan ing amanu ning Dios. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamagsalita na at selita ning metung a talinghaga karing taung makiramdam keya. Dapot, depat na iti uling malapit ne Jerusalem at isipan da ring tau king ing kayarian ning Dios malapit neng lunto. Ngana, ating metung a taung marangal a minta king marayung bansa ba yang magawang ari, at kaybat magbalik ya naman. Bayu ya meko, inaus no ring 10 nang ipus, at dininan nong tunggal-tunggalan a salaping gintu, at sinabi na karela, "Pagnegosyu yu ren, angga king pamagbalik ku." Tuturan ne mang kesaman ding memalen na, inya kalako na mitubud lang pekakatawan da, ban sabian da, "E mi ya buring maging ari ing taung iti. Gewa ya mu ring ari ing taung ita, kaybat minuli ya at pepayaus na la ring ipus a dininan nang salaping gintu, ban abalu na nung magkanu ing penakitan ning balang metung." Linapit ya ing minunang mirinan at ngana, "Ing salapi yung gintu, Ginu, menakitan yang 10." "Masanting," nganang mekibat, "mayap kang ipus, anti na ning meging tapat ka king ditak a bage, panibalan da ka karing 10 syudad." Linapit ya ing kadua at ngana, "Ing kekong salaping gintu, Ginu, menakitan yang lima." At sinabi na keya, "Manibala ka karing limang syudad." Linapit ya ing aliwa pang ipus at ngana, "Oyni, Ginu, ing kekayung salaping gintu, binalut ke king panyu at selikut. Tatakut ku kekayu uling masakit kayung pakiutusan, kakwanan yu ing e kekayu, at pupupulan yu ing e yu tenam." Pekibat ning keyang panginuan, "Marok kang ipus. King sinabi mu, karin da ka atulan. Balu mu palang masakit kung pakiutusan at kakwanan ku ing e ku kaku, at pupupulan ku ing e ku tenam. Bakit e me bildug king bangku ing salapi ku? King pamagbalik ku, mika interes ya mu man sana." At sinabi na karing atyu karin, "Kuanan ye keya ing salaping gintu at ibie ye king atin pang 10 salaping gintu." Dapot ngara, "Atin neng 10 salaping gintu, Ginu." "Sasabian ku kekayu," nganang mekibat, "ing ninumang atin na, mirinan ya pa. Dapot itang ala, agyang itang ditak a atyu keya, mayakwa pa." Ngeni, tungkul naman ketang kasalang kung e makiburi king pamaging ari ku karela, idala yu la keni, at paten yu la king arapan ku. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Metung pu keng ami-miss ku kang ima ku, uling ala ne pu. Magumpisa pung seminarista ku, siguru magumpisa ngan aku ne pu. Ya ing lilingun king malan ku, agyang anyang pari na ku, masing e gana-ganang malan ku, potang papipi na, paplantsa na, impakya na, kaybat dala na pu keng parokya, pati kabinet ku keng parokya, ya pung manyamas na, uling agad nang sabian, "Anak kapurkirian," ngana, "salbag-salbag mu, salbag-salbag ing malan mu." Kaybat isalansan nang masalese, potang atyu ya, makasalese ngan makanyan. Kanya pung mawala ya bie, samasdan ming kayang gamit, ne pu. Mialiwa, wala naman pung babai keng mikakapatad, lalaki ke ngan. Anya, lawen-lawen mi, ini palyari na sigurung pamie ini makanyan, o i-donate kareng miayaliwang orphanages, ngami. Kabirating ku pung akalkal, metung yang maleta. Babayat-bayat ya. Kamu ya. Ot kabuklat-buklat ku, t-shirts la. Hanes la ngan, ampong t-shirt maputi ne pu. Nyang kilalanan ku la, kakulangan. E la ngan pu megamit ne pu. Siguru, melimama ya kareng magregalung maputing malan i ima ku kanaku. Tinipu na la, kebit no keng metung a lulanan. Angga king, siyempre, makidad ya naman, akalingwanan no siguru. Sabi ku, "Balu no pa kayang marene?" "Kasayang nanda," ngaku, "mibarukul la mu kening maletang kaini." At ngaku sinabi karening kapatad ampong bayu, "Pamie yu la. Dinan yu kung mapilan, pamie ko karening Knights, o balu yu na rugu." E agyang kaninu malyari lang pamie reng t-shirt ku. Bakit? Mamili lang size. Deta mu pung medyu kakata-katawan ku't lati bagya kanaku, ila mu reng mirinan. Anya pinanyangakit ku nang susulud da la reng Knights ku kanita ketang metung parokya, anak kasuelu, at least pakinabangnan da la ngeni. For the longest time, makabarukul la mu ketang kuartu, makalulan lang maleta. Mekad, keni ke pu aintindian ing Ginu anyang mibua ya kening tau. Kasi mumuna, sasabian ku, e ne man mewala, e ne man melugi, ne pu, e ne man mebating itang binye nang salapi kaya. Pero, on the second thought, aisip ku, balamu ining karanasan a ini, ya pin itang pamanghinayang ba. Itang keng oras a panaun, mibarukul la mu, kaybat kanita itang pekinabang nang do sana ding aliwa, ikit da sana ing pakinabang na niti. E man mu para karela, nune para kaya mismu. Sana ya mekinabang ya ketang salapi a likwan na nitang Panginuan. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung mayap a balita kaniting kagatpanapunan. Dakal ya pagkalub ing Apung Ginu king balang pinandit ning bie tamu, ne pu. Dakal kareti naman, misisinup mu. Dakal kareti, mimamaleta mu. At balamu, masasarili mu. Sayang ing oras. Sayang pu ing pakinabang da. Sayang itang sana agamit da la ding aliwa at pekinabangnan da la. O ining kekatamung kikilalanan kaniting ebanghelyu na ning Ginu kening kekatang misa, nung makananung anyang sabian nang ibie ye ketang mas atin pang pakinabang, ketang apulu. Kasi tinutul la ring aliwa, Ginu, atin neng apulu, ibie mi ya pa ining metung. Anti na mu mung sasabian, kasi ya balu nong gamitan. Kasi ya balu neng pahalagan ing mipagkalub. Kasi ya balu neng dinan pakinabang ining bage iti. O yan ing pagkatiwala na ning Apung Ginu. Anya pin, maragul o malati man ing mipagkalub king balang metung kekatamu, sana apakit tamu itang pakinabang na, sana akit tamu na ini agamit de ring aliwa, ngara pin nanu ya man ing mipagkalub, pasulitan me. Potang mipasulit ya, kanita ya pu tune megamit masalese. Amen. O Ibpa, balu mu ing kailangan mi, dapot nasa mu ing ike mismu ing miyubug kareti karing mapakumbabang kayadwanan. Inya ngaming ngan pung manalangin, Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing sabla tamung mamuntukan, akit da sana ing panandaman tamung pamangailangan, ban ing karelang pamamuntukan mitapat karing bage tutu para kekata ngan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing taung mangailangan diling saup, maging makabuklat la sana king grasya ning Dios, at mitmung kababan at kapasalamatan dang tanggapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing pengari at anak, atalastas do sana ring mikakambal dang parasan, at kapilan man e ra pabren ing puang ning likas lahi a manyagsag karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para king balang metung kekatamu, mitmung kababan ta sanang tanggapan ing katutuan a king arapan ning Dios, pante-pante ta ngan, at tanggapan tamu ing dibinung kabiasnan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing salitang kapagnasan. O Ibpa, pasalamatan da ka uling pakiramdaman mu ring kekaming kayadwanan. E mi parating aintindian nung makananu mung ipagkalub ing kekaming pagnasan, dapot asisiguru ming ating malugud a Ibpa, tatanggapan mi la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mo ring ain ning kekang balayan, ike sanang magmasusi king lugud ning kekang Anak, atukyan mi naman ing alimbawa ning kekang banal, at sumulung kami king lugud mi keka at king metung at metung. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubaling king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sosopan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang kang maligaya kekami. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili ne ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Makatalakad ku arapan ning pasbul at tutuktuk ku, nganing Ginu. Nung ing ninuman pakiramdaman ne ing siwala ku at ibuklat ne ing pasbul, malaus ku king bale na, at ya ampon aku, misulu kaming mangan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ike sanang mipasiknangan kapamilatan da reting misteryu, atukyan mi sana ing alimbawa nang Santa Isabel, a sinambang mitmung lugud keka, at makabuklat a palad sinuyu king kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka pu, bukas ne magumpisa ing Triduum Masses para king kekatamung pakamalan a Kristong Hari. Anti na ning me-announce, atin ya pung Oras Santa bayu pu ing misa. Bukas panimunan de reng Lectors and Commentators Guild, alas 4 na pu ning gatpanapun, kabang yaku naman atyu ku pu king kumpisinaryu detang bisang mangumpisal in preparation for Advent season, ne pu. Alas 5 pu, tukyan ne ning misa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.